This is where we live, 12 million of us. Quiet people, not given to making a song and dance. Every 4 years we have an opportunity to unleash our political passions, but then why should we? We are the most divided, subdivided nation on earth. We live in pigeonholes, structural and sociological. But we get along fine as long as we can have our own convictions and, if possible, our own front door. We are 12 million individualists, awfully tolerant individualists. We have to be, crammed like sardines in urban and suburban tins. But our ideal is to be by ourselves. What happens to us between the cradle and the grave? The only place where they can tell you that is the register office. Only there are these 12 million integrated and equal. Bachelors and widowers, those with distinguishing marks and those without, the blue-eyed and the brown. Adherents of one of 16 churches, 21 political parties and 5 political and religious broadcasting groups. Over die zijn. Ik ga even kijken wat ik kan vinden. Uw nationaliteit? Uit zijn echtgenote is geboren een kind van het vrouwelijk geslacht. Crematie in dit geval? Crematie, ja. De aangever verklaarde uit eigen wetenschap van het overlijden kennis te dragen. Ik wilde vragen wanneer er getrouwd kan worden en wat er allemaal voor nodig is. Waar gaat u naartoe? Naar Amerika. Naar Amerika. En wanneer vertrek je? De 29ste uit. Emigrants, leaving Holland to try their luck elsewhere. In former times we emigrated to the Indies, our Indies. But then came the wind of change, and now we go to someone else's country. But the tears flow just the same. Only when it's time to leave do we realize what we're leaving behind. What do those who emigrate leave behind in Holland? What is it that will go on going on while they sit far away imagining that things were so much better than they really were? What do they leave behind in this tiny, windswept country with so much water and so much cloud, but not so much soil on which to plant your feet?
The rhythm of Holland, the face of Holland. Cows are just as much a part of the face of Holland as the men who buy and sell them with skill and obvious feeling for a bargain. En waarom liet je die nou zitten? Want dat is nog niet zo maar. Maar dan moet je maar goed aan hem met zijn pech hebben. Ja, weet ik wat. Ze hadden pech aan dat ding. Ja, weet je goed met zijn andere hoor. En zei eerlijk, dat geeft nog een beetje. Geloof ik niet normaal hoor. Maar dan schiet je met een beetje. Nou, ja, maar dan. Nou, kijk. This is not a reunion between long-lost friends, it's business. And when that's done, a glass of Geneva in the Market's Cafe paves the way for an exchange of notes. 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ja, deze koe heen niet te Deze rooi. Die kost 50 gulden. Daar valt je best mee. Dat kost die. Maar die kosten en alles mee, zeker. En vandaag is zo dan verloren. Maar hartstikke klein beetje. Hartstikke weer beetje. Die was toen 4 keer ingespoten voor die kop. Maar hij doet het niet. Ik heb hem nog. Hij is glaskal. Nou, ik heb hem En nog. dan kun je de luid, nou, die luid hij gezien. Ja, maar dan gaat de vorige monster naar 29 minuten. Dan ga jij met 2 gevulde koekjes op. Die ouwe wou dat geld hier niet aanpakken, maar ik had het gestaan hoor. Daar kon je niks meer zeggen. Want hij zei, ik stel het niet. We are merchants. We sell anything, everything, in the Amsterdam equivalent of Petticoat Lane, set in the quarter occupied by the Jews, until the Germans came. Today's speciality is Nazi cracks. I wonder what became of the Nazi cracks. Begrijp je dat hij hier terecht komt? Wat bedoelt u? Nou, hier in die autobus. Oh ja, Hitler, die kopstuk van Adolf. Komt hier van alles terecht, hè? Dit is de vuur. Hitler. Hey, vraag je daar nog geld voor? Voor dat kopie? Vraag je daar nog geld voor? Ja, dat denk ik niet. Maar nou, je moet zo mee. Je krijgt daar ook geen geld voor. Wie wil zo'n kop hebben? Hè? Zou jij zo'n kop op je schoorsteen willen hebben? Nou. Blijven je klanten er niet door weg? Nee hoor, ik krijg juist dat drukker door. Oh ja? Ja, ze vinden het leuk dat hij eronder staat hier. Maar ik heb eigenlijk niet dat jij zo'n smeerpoetje in zet. Maar is het nou niet een leuk gezicht dat deze meneer hier terecht komt, meneer? Is het ook niet iets waard voor u? Ja, ik zie het zinnenbeeld wel. Oh, dat wel. Nou durf je niet recht in je ogen te kijken. Dat durft hij niet. Hij schaamt zich een beetje. Ja, maar die zwerven hebben het op zijn geweten hoor, hè? Hij is nog dood. Nou, ik vind het verschrikkelijk. Nou ja, maar alles komt toch weer te boven van de oorlog. Nou, moet je maar denken. Wat die man ons aangedaan heeft, dat, Nou, jongen, dat vergeet je nooit. Zoveel jaar geleden.
Heb je niet een grote hamer? Dan geloof ik hem. The monument to the dead. To us it's part of living. The sun is shining again and everything is as it used to be. What does the song say? We live again on Holland's precious soil. And we love again. That soil trembles beneath our feet. We're on the march, if you can call it marching. We're not a very martial nation, but when we hear the drum, we drop everything and fall in behind. In this we are very human. As for past deeds of heroism, our statues tell their own story. Leven, lang leven, lang leven de wandelclub. Hup, hup. On Sunday, we go to church, to Mass, to communion, or to the Brotherhood.
To see some city dwellers, you'd think they only come to life on Sunday. They tear off into the countryside. For 6 whole days, they've been saving their energy just for this moment. But somehow that fever doesn't seem to have gripped the villages and hamlets. And what do we do after church? The rest of the day is our own, to do as we like in. And what do we like? Ever since Monday, we haven't had to face the problem, but today it's different. We are free. Talk about sheer luxury. You need aptitude to amuse yourself. Some have it, others don't. And it's nice to have a Sunday hobby. It doesn't have to be easy, just as long as it's a hobby. You must have something to occupy your hands. Do it yourself. Or perhaps an urge to go and see how others have done it for themselves. The museum walls are filled with examples of contemporary art, controversial art. You know what it is with art. Art demands feeling. But if you succeed in getting the message, you become one of a select group which has moved far, far from the masses for whom Sunday is a day for sport. Yes. Nou, dan gaat bittere chocola, zo te bieden, pepermunt. Nog 1 minuut.
of course, football, the most popular sport of all, though there's always someone in the crowd who just can't get the hang of it. Nou, die slome heeft er eer mee in gelegen. Je wordt koud, mens, als je daar te knijzen zit. Ik heb nooit geweten dat ik zo sportief was. Want nou ja, van voetbal wist ik nog niet veel. Maar zo nou en dan dacht ik dat ik het afleed. Want de zenuwen die zaten in mijn, de zenuwen die zaten in mijn, de zenuwen die zaten in mijn, de zenuwen die zaten in mijn keel. In de verte sting een gozer in een poortje, met van achteren een soortement van net. Ik zeg, waarom gaat die vent niet aan de kant staan? Hij krijgt iedere keer die stuiter op zijn het, die stuiter op zijn het, die stuiter op zijn het. Een brok kifteling floot telkens op een fluitje. En daar riep hij hands, penalty of free kick. En dan moesten ze van voren ervan beginnen. Ik zeg, waarom krijgt die druiler niet de hik? Iedere keer stormde een ploegje weer naar voren. En dan kreeg die bal een map, ik riep gelijk. Als de bal weer in het netje was gekeeperd, dan floot die lange. En dan riepen ze offside. Jan die zei me dan, het kooltje is niet geldig. En hij lag in het net, dat komt toch niet te pas. Toen zei Jan, die spil, die had niet mogen schieten, omdat hij in overspelpositie was. Werd de wedstrijd reuze spannend en de hele klit krioelde op de grond. Jan riep corner, dat is een doodschop op een hoekie. En toen kwam er een invalide van het front. Ik zeg, tjesses Jan, daar vallen toch geen dooie? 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 Geen dooie? Toch geen dooie? Toch geen dooie? And if you don't fancy sport on a Sunday,
There's always a nice, quiet run in the car. We've all got one, or so it seems. They're as common as the traditional bicycle in Holland today. And if you want a car as a status symbol, the formula is simple. Everything automatic and as much unnecessary chromium plating as possible. They've got these too. We may not be a nation of fancy talkers, but some of our car salesmen have got it off to a fine art. A handcraft would be nearer the point. And now to savor the freedom of the open road. Wilt u zoveel mogelijk aan de rechterkant van de rijbaan blijven rijden? We have our recreational problems, of course. With sunny days, few and far between, it's not easy in chock-a-block Holland to find a spot where there are no cars. A nice, quiet spot. Really quiet. We have what you might call a modest love of the sea. Very modest.
now at last into the water. And we're all going to enjoy it, whether we like it or not. For the timid, a touch of persuasion. At last, all take to the refreshing, embracing sea. Sitting on a rainbow, got the string around my finger. What a world, what a life, I'm in love. For each, at the end of his labors, comes well-earned rest. Gaat ze nou weer in? Only the tilers go on playing. It's a bit puzzling, but I expect they know what they are doing. We rediscover childhood pleasures in the sand. But playing with shells is not the only one. They're still digging with our little spades. That never pills. Dutch sunshine is wonderful, when there is any. But it's not without its hazards. And you can't be too careful.
The best part of a day on the beach is that you can do what satisfies you most. At last, the dream of the sun worshippers ends. It's back to earth and back home, cleansed and purified. All that fresh air gives you an appetite. And what could be more tasty than a fresh herring? Raw, of course. Nice work, if you can get it. You can have fun on the front porch too, with a little ingenuity. As a young boy in the city, you can have a ripping time. And as a little girl, you can take a few tentative steps into the future. Childhood is a time for profound friendship towards each other and towards pets. Childhood is a time for simple pleasures. We can't wait to grow up. We go on playing, but a new element enters the game. It's different somehow.
And there's a prize. Where's all this leading to? What's in their minds? As if we didn't know. And to another necessary possession, which some acquire only once in a lifetime. Him? Oh, he'll just hire an outfit. And then straight to... Geef daartoe elkander de rechterhand en antwoord in volle oprechtheid met... Dat gij haar nimmer zult verlaten, in goede nog kwade dagen. Belooft gij uw man lief te hebben, hem te eren en bij te staan en hem trouw te blijven tot de dood uw huwelijk ontbindt? Wat is daarop uw antwoord? Ja. Ja, ik wil. But not all have reached this stage. For some, there is still a lot to be settled before she will be in white. Others have progressed much farther. They are already white. They have nothing more to say. Silently, they make their closing moves.
de baasje, hoor. Kom je op het tent, hè? Kom dan, jongen. Kom maar bij, meisje. Mooi zitten. Fox, kijk naar baasje. Is it going to rain? Of course it's going to rain. We never expect anything else. The worst part of the Dutch climate is the weather. We decided not to go abroad this year. And it's bound to be wet for the pageant. I simply can't imagine how they managed without plastic in those days. If you ignore the rain, the program is most enjoyable. But for the band, it will be a complete washout. In the office of mayor, you must never look washed out. Dry at last. We're a terribly clean people, we Dutch. It says so in every travel book. There's no scrubbing around it. Everything except the retreat gets beaten, and domestic dust-ups serve only to preserve the pride and harmony of the home. We teach our children at an early age that tidiness is next to cleanliness. Storybook characters with electronic voices make learning great fun. Dank u wel. Papier. Dank u wel. Alsjeblieft. Dank u wel. Papier. Hier. Dank u. Dank u wel. Dank u wel. Papier. Hier. Papier. Hier. Dank u wel. Papier. Hier. Dank u wel.
Dank u wel. Dank u wel. Don't mention it. Winter. The canals and lakes are frozen, and a blanket of white covers all. This has been the pattern for centuries. Hence our virtuosity on skates. It's cold, bitterly cold. But wrap up a bit and the old bike is just the thing. You have to dress for the winter, of course. The difference is that humans can go and buy more feathers. Mam, leuk. Wie is er? Hanneke, kom hierheen. Dan kan je hier eens binnen kijken. Oh ja, dat is wel zo. Zonder erg doe ik dat. Ik grijp. Dat is ook leuk, zo'n mutsje. Deze is kleiner dan Dus als je dat kan. Ja, nou, dan moet je die nemen, vind je. Deze zit goed. Deze zit lekker. Ja, deze staat ook lekker. Ja, die zit goed. En die hou ook. Ik pas niet meer op. Houd het nummertje er maar af. Nou, mag ik dat ook doen? Nou ja, moet je horen, het is over de winter. Zou jij nog zeggen dat het zo'n wijdstaande folders? Kijk, nou toch wel leuk, toch grappig. Het zijn alleen als niet bijzondere kleuren. Nou, zwart gaat wel. Huh? Ik heb toch een pruik nodig, vandaar hoe mooi op elkaar hebben. Nou, je moet het een beetje beter borstelen. Ja, je moet het beter kammen. Ja, maar ik kan mijn scheiding niet meer vinden. Ik zal zo de andere kant. Ik heb geen scheiding meer in mijn haar. Dat waait ook zo erg. Ja, kijk je nou door. Ja, nee. Ja, jawel, het staat je wel. Het lijkt Koop van Dijk wel zo. Ik zet een zwarte muur op. Toestel 1376. Toestel 1376. Kijk eens hoor. Volletje Piga. Dat is het ene. Ja.
Life can be hard, terribly hard. But if at first you don't succeed, all of a sudden you'll find you've mastered it. You can stand on your own 2 feet, even in winter. But life's path remains slippery, treacherous. Winter is a cruel time for the birds. But in their hour of need, we remember them. We show them that they are truly our feathered friends. Nothing is too much trouble. Yes, we love our birds so much that we could eat them. And we're crazy about our doggies too. We pamper them and they are so grateful. They seem to look at us and wonder who is the best looking. You have to be an expert to judge. A competition like this is just the thing for a dull winter evening. A nice excuse to get out of the house.
chose a nice quiet spot and then he popped the question. But when you get older, you like it quieter still. It's fun to watch other players, but more fun to take part yourself. As an amateur actor, for instance. We are not a nation of theatergoers, but we have some 3,000 amateur dramatic groups. En geef me nou die weer af, ik schiet je door je maag en dat is niet lollig. Linkie, luister naar me. Geef me de poet. Ik tel tot 3. Van je 1, 2. Nog geen lolletjes, zuster. Ik ken dat. Opstaan en vlug. Anders schiet ik toch en kan je voor goed blijven liggen. Ga je me verstaan? This popular thriller is performed in every village. The dialect may vary, but not the spirit of the players. Pinter. Maar je met in jou gelooft is nog stommer dan het achterend van een varken. En geef me nou die juwelen of ik schiet je door je maag. En geef me nou die juwelen, anders schiet ik je door je maag. Anders schiet ik je door je maag. En dat is niet zo lollig. Dat is niet lollig. Linkie, luister naar me. Linkie, luister naar me. Waar is de poet? Waar is de poet? Ik tel tot 3. Ik tel tot 3. Van je ene. Van je ene. 1, 2. Van je tweeën. Nog geen lolletjes, hè, zusje? Geen lolletjes, hè? Ik ken dat, zuster. Ik ken dat, zusje. Als je niet dadelijk opstaat, dan schiet ik toch en dan kan je voor goed blijven liggen. Heb je me verstaan? Heb je me niet verstaan? Hij me verstaan. Hij me verstaan? Wat doe ik? Wat doe ik? 25. The evening's television program ends with an epilogue, presented by the various religious broadcasting groups in turn. Dames en heren. Tonight, the speaker's subject is the relativity of our own importance, not a matter to be taken lightly. Uitgaat van het idee dat iedere mens een eigen aard en een eigen karakter heeft, dan is het duidelijk dat je nooit van hem kunt eisen dat hij denkt zoals je zelf denkt. Als je denkt dat je het zelf alleen eerlijk meent, of dat je alleen zelf gelijk hebt, dan is de kans dat je je vergist. If you or I, he is saying, were to be plucked from this world tonight, things would still go on. Gewoon doordraaien. For some, things do go on at night. But for most of us, the day's toil is done. We've had our worries, our pleasures, and a word of edification. Now we've earned our bed. There's always the odd one who thinks he hasn't had enough. But the night has had enough of him.
Dawn. Once a year in Amsterdam, the new day really does come up like thunder. Every major city sacrifices a few late sleepers on the altar of the dawn. Ordinary people are up and about. Ordinary people, good people, within limits. No one is at his best in the morning. It is known by the name of perseverance in a good cause, and it reaps its reward. Morning is a time for realism, but it is also pregnant with hope. Dawn. We're still young, but we're on the move already. And where are we bound for? For life's first milestone, the first day at school. There they sit, on their own for the first time. But soon they'll be home again, home from school and, if they're lucky, home from a distant theater of war.
again. Home. Every day we come home from work, from a day's outing. 12 million Dutchmen, 12 million individualists coming back to their pigeonholes, to be on their own and different. Each reading his own paper, each listening to his own program, and each closing his own front door on the world outside, home. When this standard flies over the royal palace at Soesdijk, it signifies that the family there is at home too. Half centimeter de bank naar voren. Heerlijke temperatuur. Ja, want sinds de ridderzaal niet meer zo warm gaat. Ik dacht dat de moderne techniek het zonder die lampen kon. Ja, dat is het eerste sector. Ja, even hier, ja. Prachtig. Zo. Kijk dan eventjes hier heeft. De majesteit kijkt erg ernstig. Ja. Maar ik wissel met ja, dat is een half centimeter. Zo. Ja, zo. Ah, nee, dat is was misschien nog eentje dat het koninkpaar elkaar aankijkt. Wacht dat even. Ja. Ja. Maar meer vooruit. Ja, even klaar. Ja, even stil, ja, zo. Mami, kijk jij ook even serieus? Ja, kijk. Kijk even allemaal hier, ja, zo, ja. Ja, die was goed, geloof ik. Dat is moeilijk. Dit is mooi, zo, ja. Sovereign or subject, rich man or poor, this denomination or that, we all belong here too, in the register office, the only place in which we are all integrated and equal. 12 million variations on a single theme, the human Dutch.